quelque Aber chose. sie hatten etwas vergessen. Israël n'avait pas les quatre Israel piliers, hatte zwar keine mais ils Herrscher, avaient un aber Dieu sie hatten einen Gott, au-dessus de tout, der über alles au-dessus de la hinaussteht, création, der über die Schöpfung au-dessus de la hinaussteht, der nature. über die Natur hinaussteht. La Bible dit, Die Bibel sagt, Dieu a dit au peuple, Gott sagte zu dem Volk, tournez seulement le miracle. macht einfach dreht euch um die Mauer um. Tournez seulement 7 fois le Geht miracle. einfach 7-mal um die Mauer um. Tandis que Israël faisait le Da wo tour, Israel einfach die Mauer umgegangen le peuple de ist, Jéricho se moquait das d'eux. Volk Jericho lachte sie aus. Oh, je dis à quelqu'un, Ich sage es zu jemandem, tandis que tu exerces ta da foi, wo du dein Glauben im Taten les gens se übst, moquent de da toi. wo Menschen dich Mais auslachen, laisse-les continuer à se lass es moquer de zu, toi. dass sie weiterhin dich Mais auslachen. dans ces moqueries, Aber il y a quelque chose qui se prépare. gibt es etwas, was sich vorbereitet, Et ils seront surpris. und sie werden überrascht Le sein. peuple de Das Volk Jéricho Jericho était surpris waren überrascht, parce que le 7e jour, denn der 7. Tag, ils ont vu leur ville sie haben en nu. gesehen, wie die Stadt einfach Ils nicht étaient mehr geschützt exposés sans war. muraille. Sie hatten keine Mauer Je viens mehr. prier pour toi Ich ce bete matin. für dich heute früh. Les gens qui te combattent, Menschen, die gegen dir les kämpfen. gens qui attendent la honte, Menschen, die auf deine ils Schande seront warten. surpris. Sie werden überrascht. Tandis qu'ils seront déjà Da, exposés. wo sie sehen werden, dass sie Ils keinen ne seront Schutz pas mehr seulement sein. exposés, Sie werden nicht nur keinen Schutz mais mehr haben, capturés aussi. sondern sie werden gefangen. Que le Seigneur accomplisse cela Möge pour der toi. Herr es verwirklichen Dans le nom für puissant de dich. Jésus. Im mächtigen Namen Jesus. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Lass uns Platz nehmen. Nous allons lire dans Genèse le chapitre 39, Gelesen wird es heute im 1. Mose, Kapitel 39, le verset 7 à 9. Verse 7 zu 8. La place de Dieu Die Stellung Gottes dans la vie des chrétiens. im Leben von Christen. Aujourd'hui, nous allons clôturer ce thème Heute wollen wir mit dem Thema abschließen, pour commencer un nouveau thème mit einem neuen Thema zu pour le starten mois de juin. für Juni. La lutte de deux royaumes. Und das wird der Kampf von zwei Ça, c'est Königreichen le thème sein. du mois de juin. Das ist das Thema für Juni. Le combat de deux royaumes. Der Kampf zwischen zwei La Königreichen. lutte de deux royaumes. Der Kampf zwischen zwei Königreichen. Aujourd'hui, nous allons clôturer avec la place de Dieu dans la vie des chrétiens. Aber heute wollen wir beenden mit dem Thema die Stellung Gottes im Leben von Christen. Alors, la Bible dit ceci Die Bibel sagt dans Genèse 39, le verset 7 à 9. in 1. Mose Kapitel 39, Après cela, nachher la femme de son maître porta les yeux sur Joseph et dit, couche avec moi. Il refusa et lui dit, mon maître ne prend connaissance de rien avec moi dans la maison. Il m'a confié tous ses biens. Personne n'est plus grand que moi dans cette maison. Il ne m'a rien interdit sauf toi parce que tu es sa femme. Comment pourrais-je commettre aussi grand mal et péché contre Dieu? Voilà. Amen. 1. Mose Kapitel 39 ab dem Vers 7. Und es geschah nach diesen Dingen, da warf die Frau seines Herrn ihre Augen auf Josef und sagte, liege bei mir. Er aber weigerte sich und sagte zu der Frau seines Herrn, siehe, mein Herr kümmert um nichts bei mir im Haus und alles, was er besitzt, hat er in meine Hand gegeben. Er selbst ist in diesem Haus nicht größer als ich und er hat mir gar nichts vorenthalten als nur dich, weil du seine Frau bist. Wie sollte ich dieses große Unrecht tun und gegen Gott sündigen? Amen. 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 Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce matin. Ich danke der Herr für den Odem, was er mir heute früh geschenkt hat. Et je bénis le Seigneur pour la présence de tout un chacun en ce lieu. Und ich danke der Herr für die Gegenwart an jedem in diesem Ort. Que le Seigneur vous bénisse pour votre présence. Möge der Herr euch segnen für eure Gegenwart. Avant d'interpréter ce texte, Bevor dass wir die Auslegung des Texts machen, je vais reprendre un point qu'on n'a pas fini
le mardi. möchte ich über einen Punkt sprechen, womit wir nicht fertig waren am Dienstag. Supportez, parce que vous allez voir comme si j'ai changé le message, mais non, je suis toujours dans les messages. Bleibt fokussiert, habt Geduld. Ihr könnt denken, dass ich nicht mehr über das Thema rede, aber das ist es nicht. Mais il y a un dernier point qu'on n'a pas pu finir le mardi que je voulais reprendre. Aber es gab einen Punkt, womit wir am Dienstag nicht fertig waren und das wollte ich wieder Sur ansprechen. notre thème toujours, la place de Dieu dans la vie des Über das chrétiens. Thema die Stellung Gottes im Leben von Christen. J'ai parlé Ich redete de ne pas se compromettre à cause de Dieu. über die Tatsache, dass wir keinen Kompromiss einhergehen sollten, wenn wir Gott die erste Stellung geben Le wollen. mardi, nous avons dit qu'il faut accepter d'être rejeté par les hommes pour Dieu. Dienstag sagten wir müssen es annehmen, dass wir von Menschen abgelehnt sein werden Le mardi für s'est Gott. passé. Vorletzten Sonntag. Parce qu'il y a des gens qui cherchent à gagner la place dans la vie des hommes et ils sont prêts à perdre la place de Dieu. Denn es gibt Menschen, die sich bemühen, Stellungen im Leben von anderen Menschen zu gewinnen. Und es geht bei ihnen so weit, dass sie deswegen bereit sind, die Stellung Gottes ins Frage zu C'est stellen. mieux que les hommes te rejettent pour Dieu Es ist aber besser, dass Menschen dich ablehnen, et que Gott Dieu t'accepte. aufgrund Gottes, aber dass Gott dich À annimmt. cause de la place de Dieu, Aufgrund der Stellung Gottes, si les gens wenn t'abandonnent, Menschen dich ins Stich les lassen, gens te rejettent, wenn Menschen dich si ablehnen, Dieu est avec toi, solange Gott bei dir Dieu va ist, envoyer de nouvelles personnes. wird neue Menschen an deine Seite schenken. Plus que ces gens qui étaient avec toi. Wird sogar bessere Menschen schenken, als die vorher bei dir Et waren. on s'est limité en Und wir disant hatten aufgehört, indem wir ne pas se sagten, compromettre à cause de Dieu. wir sollten keinen Kompromiss einhergehen. Nous avons dit qu'il y a les gens qui se compromettent à cause de la paix. Wir sagten, es gab Menschen, die Kompromiss einhergehen, weil sie Angst haben. Il y a les gens qui se compromettent à cause de la Es considération. gibt Menschen, die Kompromiss einhergehen, weil sie eine besondere Wert haben wollen. Tu connais ce que Dieu t'a dit. Du weißt, was Gott von dir verlangt. Si tu veux protéger mon alliance avec Wenn toi, du mein Bündnis mit dir schützen willst, sagte er zu dir, ton anniversaire ici, là, deine Geburtstag tu ne fêtes pas. solltest du nicht feiern. Tu vas donner ça aux pauvres, par Da exemple. solltest du ein Geschenk zu den Armen Ton machen. anniversaire ici, là, Dein Geburtstag, tu donnes ça à quelqu'un d'autre. da musst du es für jemand anders feiern lassen. Alors tes amis ont déjà préparé la Aber surprise deine Freunde haben schon eine Überraschung für dich pour montrer vorbereitet, leur amour. dir die Liebe zu zeigen, Et was tandis ich que für toi, dich tu as fait un habe. vœu à Dieu. Aber du hast Gott ein Gelübde Un ausgesprochen. anniversaire, je ne sais pas. Hein? Sie haben was Besonderes vorbereitet. Haut niveau. Also wirklich was Besonderes. Et tu vois que les gens ont organisé Und da quelque chose. siehst du, Menschen haben etwas vorbereitet. C'est bien organiser les surprises. Es ist gut, dass wir Überraschungen Mais faites vorbereiten. attention, il y a des gens qui ont l'alliance. Aber pass auf, es gibt Menschen, die Bündnisse haben. Bien-aimé de Dieu. Geliebte des Alors tu Herrn. vas faire quoi? Was willst du denn tun? Tu vas te compromettre Willst du Kompromiss par la einhergehen? pitié, Aufgrund von par la Mitleid, compassion. aufgrund von À ce Barmherzigkeit? moment-là, Zu diesem Zeitpunkt, Dieu a perdu sa place dans toi. wenn du sowas tust, dann Non, hat non. Gott seine Stellung in deinem Tu ne Leben vas pas comprendre verloren. ça. Du hast es nicht Mais ce verstanden. sont les gens d'alliance qui peuvent comprendre. Aber es ça. sind Menschen mit einem Bündnis, die sowas verstehen Tu t'es können. compromis Da bist du einen Kompromiss en faveur des einhergegangen. hommes. Und das hast du für die Menschen Et tu as getan. laissé Dieu, tu as Und du abandonné hast die Dieu un moment. Stellung Gottes vernachlässigt. Alléluia. Halleluja. La compromission. Kompromiss. Ah, vraiment, mon Oh, âge. zu meinem Alter. Dieu m'a dit que je veux me marier. Gott sagte zu mir, ich werde heiraten. Mais voilà 35 ans. Aber siehe, 35 Je Jahre ne me alt. marie pas Und ich toujours. bin noch nicht verheiratet. Ah, maintenant, Nun, on vient te dire que voici le mari. da kommt jemand zu dir und sagt, das ist ein Mann. Malgré que ce n'est pas Dieu, Obwohl es nicht Gott tu ist, te compromets. da denkst du, okay, Bien aimé, je vais lire quelque chose Geliebte des Herrn, avant d'entrer dans eines notre will ich texte. lesen. Tu peux lire ça toi-même, 1 Samuel chapitre 15. 1. Samuel Kapitel 15, Quand tu regardes à partir du verset 19, ab dem Vers 19. la Bible dit, pourquoi n'as-tu pas écouté la voix de l'Éternel? Die Bibel sagt, warum hast du denn der Stimme des Herrn nicht gehorcht? Pourquoi
t'es-tu jeté sur le butin Und et dies- as-tu fait ce qui est mal aux yeux de l'Éternel? Und bist über die Beute hergefallen und hast getan, was in den Augen des Herrn böse ist. Verset 20. Vers 20. Saul répondit Und à Saul Samuel, antwortete Samuel: j'ai bien écouté la voix de l'Éternel. Ich habe der Stimme des Herrn gehorcht J'ai suivi les chemins par lesquels m'a envoyé l'Éternel. und bin den Weg gezogen, den der Herr mich gesandt J'ai hat. amené Agag, roi d'Amalek, Ich habe Agag, den König von Amalek, hergebracht et j'ai dévoué par interdit les Amalécites. und an Amalek den Bann vollstreckt. Verset 21. Vers 21. Mais Aber le peuple a pris sur le butin de brebis das Volk hat von der Beute genommen et de baies Schafe und Rinder, comme prémisse de celui qui devait être dévoué, das Beste vom Gebannten, afin de les sacrifier à l'Éternel ton Dieu à Gilgal. es dem Herrn, deinem Gott, in Gilgal zu opfern. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des Herrn, le monde dit que die Welt sagt, la voix du peuple, die Stimme des Volkes c'est la voix de Dieu. ist die Stimme Gottes. Est-ce que c'est vrai? Stimmt es? Non, je vous pose la question. Ich stelle euch die Frage erneut. La voix du peuple, Die Stimme des c'est la Volkes voix de Dieu. ist die Stimme Gottes. Et dans la loi de Moïse, Und im Gesetz Mose on dit s'il y a le témoignage de 2 ou 3, heißt es, wenn 2 oder 3 ein Zeugnis cela veut dire le geben, témoignage est certifié. heißt es, dass dieses Zeugnis als wahrhaftig Quand la betrachtet majorité werden muss. témoigne à la faveur d'eux, Wenn die Mehrheit über eine Sache oder für eine Sache spricht, cela veut dire que le témoignage est certifié. heißt es, es ist bestätigt. So sollte es sein. Donc tu n'as pas répondu. La voix du peuple, c'est la voix de Ist Dieu. es, also stimmt es, dass die Stimme des Volkes die Stimme Gottes ist? Dieu demande à Saoul Gott verlangte von d'aller Saul, combattre les Amalécites. dass gegen Amalek kämpfte. Détruisez tout. Sollte ein Bann Ne vollstrecken, rien prendre. alles vertiegeln Je und te nichts donne für la sich victoire. nehmen. Ich gebe dir den Sieg, sagte Saul der Herr zu obéit. ihm. Der Saul war Il gehorsam, prend ses militaires. nahm seine Armee, Il part à la guerre. ging zum Krieg. Dieu les a donné la victoire comme Gott promis. gab ihnen den Sieg wie versprochen. Bien aimé, le problème, ce n'est pas la promesse. Geliebte des Herrn, das Problem liegt nicht bei der Verheißung. Dieu, quand il donne la promesse, il accomplit. Gott, wenn eine Verheißung gibt, die wird vollbringen. Mais lorsque Dieu accomplit la promesse, Aber wenn Gott seine Verheißung verwirklicht, toi, du, qu'est-ce que tu redonnes à Dieu? was tust du denn zu Gott oder Comment was tu gibst gères? du ihm? Quelle est la place de Dieu dans la promesse que tu te donne? Was ist die Stellung Gottes bei der Verwirklichung der Verheißung, die Gott dir gemacht hatte? J'ai un petit témoignage, je ne sais pas si je dois donner Ich ça. habe ein kleines Zeugnis, ich weiß nicht, ob ich es geben sollte. Première fois dans ma vie, Das erste Mal in meinem Leben, j'étais à l'internat. ich war zur Schule, Je fais un rêve à l'internat. da habe ich einen Traum gehabt. Dieu m'a béni avec $100. Gott hatte mich gesegnet mit $100. Je crois que c'était en 2001 comme ça. Vielleicht so im Jahr 2001, da bin Et ich mir nicht $100 mehr so pour moi à sicher. l'internat, c'était beaucoup d'argent. Und $100 für mich damals, das war ziemlich Et viel à l'époque Geld. là, c'était vraiment beaucoup d'argent. Und damals auch war es viel Geld. Je dis à mes amis, Ich sagte zu meinen j'ai fait un Freunden, rêve qui n'a pas de sens. ich habe einen Traum gehabt ohne Sinn, also ein sinnloses Traum Que gehabt. tu as rêvé quoi? Wovon hast du denn Je rêvais que geträumt? Dieu m'a béni avec Ich $100. träumte davon, dass der Herr mich $100 gab. Une grande sœur qui était à côté, Eine ältere Schwester, die in der elle me Nähe dit, war, si tu crois, sagte, Dieu va te bénir ça. wenn du glaubst, wirst du es wirklich vom Herr empfangen. Je fais l'erreur. Ich habe einen Fehler gemacht. J'ai dit vraiment, je n'ai jamais donné la dîme dans ma vie. Ich habe gesagt, stimmt, ich habe noch nie den Zelten gegeben S'il in meinem essaye de me Leben. donner, Wenn der Herr mir sowas gibt, parce que je ne connais même pas comment ça va se faire, denn ich weiß nicht mal, wie es geschehen kann, je vais lui donner la dîme. dann werde ich mein Zelten Hey. bezahlen. Bien-aimé, Geliebte des si Herrn, Dieu n'aime pas qu'on puisse faire lever, Gott mag es nicht, wenn wir Gelübde aussprechen. si tu as beaucoup prié, Wenn du viel gebetet la hast chose n'arrive pas. und dass es nicht geschehe, Si tu tentes de faire lever, versuch mal ein Gelübde la auszusprechen. façon que Dieu va Die exaucer Art ça, und Weise, also die Schnelligkeit, mit dem Gott dein Gebet pour erhören éprouver wird, la place qu'il a dans ta zu vie. prüfen, Non, was non, non. für eine Stellung er in deinem pas com- tu Leben n'as pas hat. compris ce que Du je hast dis. nicht verstanden, was Dieu ich va exaucer. sagte. Gott wird es Le erhöhen, vœu que tu fais pour lui, dein Gelübde, was du gesprochen éprouver hast, um zu prüfen, la place qu'il prend was dans für ton eine cœur. Stellung er in deinem Herz Je hat. croyais que tu vas dire Amen. Sagte mir, du würdest mir ein Amen geben. Le 2 juillet est arrivé, Der 2. Juli kam on an. est allé en vacances. Wir gingen im Urlaub. Je fais un business. Ich habe ein Business gemacht.
L'argent que j'ai reçu dans le business Das là, Geld, was ich empfing, était $100. war $100. Je compte comme ça Ich 100. habe das Geld gezählt, Je dis que $100. je n'ai même pas beaucoup travaillé. Ich dachte mir, ich habe doch nicht so viel Qu'est-ce qui a fait que gearbeitet. je suis arrivé à avoir ces 100? Was ist passiert, damit ich so viel Geld bekomme? Alors, quand j'ai eu les 100 là, Als ich das Geld bekam, je dis que sagte ich, j'avais dit à Dieu que je vais donner ich la hatte dîme. Gott gesagt, ich werde mein Zentel bezahlen. Ne? Ah, le pasteur, il est là à Aber l'église. der Pastor ist da in der Il Gemeinde. n'a rien fait. Der hat nichts gemacht. Il n'a rien Er travaillé, hat nichts ni gearbeitet. transpiré. Er hat nicht geschwitzt wie Et je n'ai ich. pas lui donné Und seulement ich sollte ihm das Geld geben. $10. Dollar, die Rien. Währung. Ne? Il n'aura pas. Nee, er wird das nicht kriegen. Je commence à bagarrer. Ich fing an zu J'ai dit, kämpfen. ok, je vais donner $5. Dann dachte ich mir, okay, ich werde $5 geben. Comme ça, So il peut faire avec ce kann qu'il a. er mit dem was tun, was er J'ai will. pris $5, je suis allé. Ich habe $5 gegeben. Après, l'argent qui était resté, Nachher das Geld, was je übrig devais blieb, préparer la rentrée scolaire pour ich ça. sollte die nächste Schulzeit C'était vorbereiten. beaucoup damit. même. Und das war viel. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des tu Herrn. attends seulement la mère est malade. Da hörst du nur, L'argent deine pas. Mutter ist krank, Oh, Geld mon geht. frère a eu le problème. Ah, mein Bruder L'argent hat pas. ein Problem gehabt, das Geld wurde Oh, il y a tel ausgegeben. problème dans la famille. Oh, es gibt so ein Problem in L'argent der est Familie, parti. das Geld wurde ausgegeben. Quand j'ai vu maintenant l'argent est resté Als ich sah, dass am Ende $10, nur $10 moi-même, je n'ai hatte, pas encore fait ma rentrée scolaire. ich hatte noch nichts vorbereitet für die Schulzeit, also Schulgebühren Je und suis entré dans alles. la chambre, j'ai commencé à Da pleurer. ging ich in meinem Zimmer und ich fing an zu Dieu m'a weinen. dit que Der Herr sagte zu tu voulais mir, me voler. du wolltest mich stehlen. Et je t'ai montré Und ich habe dir que gezeigt, personne ne peut me voler. dass man sowas bei mir nicht tun kann. Je prends encore la dîme dans les $10 là. Ich habe noch ein Zentel genommen in diese $10. pas donné. Ich ging, um es zu geben. Et j'ai acheté le casier de sucre avec l'argent qui est resté. Und ich habe Saft gekauft mit dem, was übrig Commencé war. à vendre. Ich habe es verkauft Et l'argent là ne finissait pas. und das Geld ging nicht zum Ende. Je voulais vous Amen. dire Ich ceci. wollte euch was Lorsque sagen. tu fais vœu à Wenn Dieu, du der Herr ein Gelübde Dieu sprichst, va exaucer cela. wie der Herr es À erhöhen, cause de sa place. aufgrund der Stellung, Mais comme tu as fait le vœu dans die ta er chambre, hat. Aber weil du dein Gelübde in deinem avait Zimmer pas de témoin, ausgesprochen hast, da wo es kein Zeuge dis gab, que, ah, da denkst du dir, c'est pas un problème. es ist kein Problem. Mais ce que je te dis, Aber das, was ich dir tu peux sage, voler tout le monde. du kannst alle stehlen, Mais Dieu, tu ne peux pas le Gott voler. aber nicht. Amen. Acclame pour le Schenk Seigneur. der Herr einen Applaus. Le Seigneur dit à Saoul, Der Herr sagte zu il Saul, faut tout détruire. du solltest alles verziegeln, ein Band vollstrecken. Saoul est arrivé là-bas. Saul kam an, Il a fait ce que Dieu lui a dit. er tat zuerst das, was der Herr von ihm Mais sauf le verlangte. peuple, Aber das Volk A vu de bœufs, hat Rinder de gesehen, premiers butins. also Beute gesehen. Il dit à Saoul, Und das Volk sagte zu c'est mieux Saul, que nous prenions ça. es ist besser, dass wir es nehmen. C'est pas Ne? bon de détruire ça. Es ist nicht gut, dass wir sowas On peut vertiegeln. aller offrir à Dieu les Vielleicht sacrifices können avec. wir das hier dem Herr opfern. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des il y a des Herrn. gens qui font le mal. Es gibt Leute, die Böses Tu fais le tun. mal à Dieu. Du tut Gottes was Böses Et an. puis maintenant, tu prends la dîme, tu viens donner, tu crois que ce mal-là sera couvert par la dîme, sans effet. Und dann nimmst du dein Zentel von dem Böse, was du getan hast, und du willst es Gott geben und du denkst, dein Zentel wird das Böse Tu te sozusagen compromets en secret. verstecken. Nee, du machst was Schlechtes im Après, maintenant, tu Verborgenen. viens à l'église pour donner l'action Und de dann grâce. kommst du in der Gemeinde und du willst diese Danksagung Opfer Cette action geben. de grâce n'a pas de Diese fait. Danksagung Opfer hat keine Wirkung. Nous avons Halleluja. beaucoup de gens comme ça à Wir l'église. haben viele solche Leute in Ils der sont des Gemeinde. homosexuels. Die sind schwul, Ils sont je ne sais pas, des fornicaires. die machen Unzucht, Ils sont corrompus au die sind travail. korrupt am Alors Arbeitsplatz. qu'est-ce qu'ils font? Und was tun sie? Ils sont à l'église dans le Sie premier kommen in place. der Gemeinde, sie haben die donnent erste des Stelle, dîmes de 10 sie millions. geben Zentel von 10 Ils donnent Millionen, des actions de sie grâce. geben Danksagung Opfern Et on leur donne la considération chez les und sie pasteurs. werden wertgeschätzt von Pastor. Prétendant que Und wir sagen, leur péché, leur désobéissance und wir geben die est Ausrede, couvert par l'action de grâce. dass die Sünde Par la bedeckt ist dîme. durch
durch den Zehntel oder die Il Danksagung n'existe Opfer. aucun sacrifice pour le pardon du Es péché. gibt keine Opfer, Nein, nein, das nein, wir nein, machen nein. können für Je die dis Vergebung ceci. der Sünde. Ich Aujourd'hui, sage, heute il n'existe aucun gibt es kein sacrifice Opfer, was wir tun pour können le péché. für die Vergebung Si ce der n'est que le Sünde. sang de Es sei Jésus-Christ. das Blut Ça dit, mais Christi, à toi, dein l'action Zettel, de grâce. diese Danksagung Si quelqu'un te Opfer. dit de venir donner l'offrande de rachat, Da, wo jemand dir sagt, komm und mach ein Opfer für Ce die n'est pas Vergebung pour Dieu, deiner c'est pour Sünde. lui. Es ist nicht für Gott, es ist für die Person selbst. Halleluja. comme si vous n'êtes pas content. Seid ihr nicht zufrieden? On lui dit que Saoul, Man sagte zu ihm, Saul, ce n'est pas pour aller avec ça chez nous, das ist nicht, damit er das zu Hause mais bringt, pour offrir le sacrifice à Dieu. sondern wir wollen der Herr damit Opfer machen. Dieu qui aime le sacrifice. Gott, der normalerweise Opfer mag, Le jour-là, il dit qu'aujourd'hui, je n'ai pas besoin de sagte manger an le dem bœuf. Tag, heute brauche ich keine Rinder zu Il y a un bekommen. moment, hein, Es gibt Zeiten, Dieu va te dire, wo Gott zu dir sagen j'ai pas besoin de wird, ta dîme, ich brauche dein Zentel j'ai pas nicht. besoin de ton Ich offrande. brauche deine Mais j'ai Opfergabe besoin de nicht. ton Ich obéissance. brauche dein J'ai besoin de ton âme. Gehorsamkeit. Ich brauche deine Seele. Amen. C'est comme ça que Saoul les laisse faire. So ließ es Samuel zu, dass das Volk handelt, wie Dis à es celui qui est à côté de wollte. toi, Sag zu deinem ne Nachbar, te compromets pas. du solltest keinen Kompromiss Si tu te, einhergehen. dis-lui, Sag parle à zu quelqu'un, deinem Nachbar. déplace-toi, va dire à quelqu'un. Geh sogar zu jemand, steht auf und geh zu Tu peux te jemandem. déplacer, Du que kannst chacun parle à sogar quelqu'un. aufstehen und Maman zu Miriam, jemandem il y a quelqu'un là-bas, tu sagen, peux te Mama déplacer. Miriam, sagt es zu jemandem, geht Dis, ne kein te Kompromiss compromets pas à cause einher. des hommes. Geht kein Kompromiss einher für die Menschen. Salut quelqu'un, il faut saluer Begrüße quelqu'un. jemand sogar und sag zu der Person, du solltest keinen Kompromiss Tu einhergehen. connais chose grave. Weißt du, was passiert ist? Il a accepté ce que les soldats lui ont dit. Er hat das gehört und getan, was die Soldaten vorgeschlagen Ah, haben. vraiment, Saoul écoute ses Saul militaires. hört auf seine Militaren zu. Il y a un moment, Es gibt Zeiten, mieux vaut que les gens disent que tu ne l'écoutes dass es pas. besser ist, dass Menschen Non, non, sagen, dass du nicht hörst. Quand Halleluja. toi, tu as reçu ce que Dieu Wenn t'a du dit, etwas empfangen hast von Gott, et que les gens te disent le contraire, dass Menschen dir den Gegenteil mieux encore, sagen, tu restes seul. ist es besser, dass du allein Et de bleibst ne pas écouter les und gens. dass du die Menschen nicht zuhörst. Tu connais combien nous, les autres, on a dit que le pasteur n'aime pas Weißt du, écouter. wie oft es gesagt wurde, Pastoren hören nicht zu? Saoul, Saul, il a écouté ces gens. der hat auf seine Militär zugehört. Dieu, quand il faisait ça, Dieu voyait. Als er sowas tat, sah Gott Et an. Dieu n'est venu rien dire à Und Saoul. Gott sagte keines Wort Parce zu que Dieu avait Saul. déjà dit. Denn Gott hatte schon gesagt, Moi, je ne sais pas. Il y a les gens que Dieu a déjà donné sa volonté, mais qui demandent encore, oh, je veux que Dieu me parle encore. Tu vas souffrir. Ei, es gibt Menschen, zu denen Gott seinen Willen schon offenbart hat, aber die sagen noch, ich will noch, dass Gott zu mir spricht. Du willst C'est-à-dire que leiden. tu n'es que le seul que Dieu doit continuer à parler. Denkst du bist der Einzige, zu dem Gott weiterhin Dieu t'a sprechen déjà parlé. sollte? Gott sprach doch schon zu Oh, il doit venir dir. encore me parler. Ne, er sollte erneut zu mir reden. Il va te laisser comme ça. Er wird dich so lassen. Ne? La Bible dit, Die Bibel sagt, quand seulement ils sont allés sacrifier, da wo sie gegangen sind, um die C'est là Opfer où zu Dieu machen, vient. da kam Gott il dit à Samuel, und er sagte zu j'ai Samuel, rejeté Saoul ich habe Saul parce abgewiesen, que la place que j'avais dans son denn die cœur, Stellung, die ich in seinem Herzen il a donné hatte, ça à ses soldats. hat er diese Stellung seines Il s'est Soldaten compromis. gegeben. Er ist ein Kompromiss Alors je l'ai einhergegangen. rejeté. Und ich habe ihn abgelehnt. Tu connais, Weißt du, quand Dieu a rejeté Saoul, da wo Gott Saul il dit qu'il abgelehnt ne sera hatte, plus roi. sagte er wird kein König Mais il sein. n'a pas rejeté ses soldats. Aber er hat die Soldaten Non, nicht non, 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 je dis abgewiesen. ceci. Halleluja, ich sage Dieu a rejeté dieses. Saul. Gott hatte Saul abgewiesen. Il a dit que Saoul ne sera plus roi Er sagte, Saul wird kein König mehr, parce qu'il a écouté ses denn er militaires. hat auf seine Militär Mais il n'a zugehört. pas dit Aber er sagte que nie, j'ai rejeté Saoul dass die Soldaten auch avec ses militaires. mit Saul abgelehnt Les gens là waren. qui te font Die Leute, compromettre, die dich dazu führen, einen Kompromiss ils vont einherzugehen, t'abandonner. sie werden dich ins Stich lassen. quoi? Weißt du, Le militaire de die Saoul, Militären von quand Saul, Saoul n'était plus roi, als Saul kein König ils sont mehr devenus les war, militaires de qui? welche Militären la waren réponse. sie? Ils sont Wer hat devenus die les militaires de Antwort? qui? Die Militär von David. Aha. Halleluja.
Saoul a quitté au pouvoir. Saul war kein Mais ils sont König restés mehr, des fonctionnaires. aber sie sind weiterhin Il y a les Beamter gens qui te geblieben. poussent vers Es le gibt mal. Menschen, die dich zu dem Böse führen Il y a les gens qui wollen. te Es conseillent. gibt Menschen, die dir Ratschläge Quand tu vas tomber geben, dans les ravins, aber da, wo du fallen ils vont willst, rester. sie werden weiterhin Ils vont commencer à se zurückbleiben moquer de und sie toi. werden anfangen, dich Voilà, depuis l'année, ne se auszulachen. marie Oh, pas schau, toujours, hein. seit langem heiratet sie nicht. Voilà, alors sa vie Oh, ne donne pas schau, ihr toujours, hein. Leben geht nicht voran. Mais j'étais là pour Aber sie t'encourager. waren die Erste, um dich zu ermutigen, dass du das tut, was der Herr Ils nicht sont devenus les will. militaires de Sie David. sind zu Militaren von David geworden. Et toi, Und du, tu vas subir ça. du wirst nur die Folgen allein ertragen. Halleluja. Accepter de perdre la faveur des hommes pour Dieu. Man sollte es annehmen, also Gunst vor Augen den Menschen zu verlieren für Gott. C'est là où je veux me limiter. Und da will ich aufhören. La Bible dit, Die Bibel sagt, Joseph c'est Potiphar. Josef war bei Potiphar. Potiphar lui a donné toute la Potiphar hatte responsabilité de ihm sa maison. Verantwortung über sein ganzes Haus gegeben. Tu as ma faveur. Du hast Gunst vor mir Je te donne la gefunden. responsabilité Ich de ma gebe maison. dir Verantwortung über mein Et Haus. tout. Und alles. Alors un jour, Und an einem Tag, la femme de Potiphar die dit, Frau ok, Potiphar sagte, okay, n'est-ce pas, on t'a donné la du responsabilité de hast doch toute la maison. Verantwortung über alles bekommen. Donc moi aussi inclus dedans. Also ich inklusive, Je suis aussi à ta responsabilité. ich stehe auch unter deine Verantwortung. Faites attention aux cadeaux empoisonnés. Pass auf, dass ihr vergiftete Geschenke Tout empfängt. cadeau n'est pas cadeau. Denn jegliches Geschenk ist nicht ein gutes Il y a des Geschenk. cadeaux qui cachent la Es mort. gibt Geschenke, die Tod beinhalten. Alléluia. Halleluja. C'est comme ça que la femme de Potiphar dit, So sagte die Frau Potiphar, mais voici aussi sehe, hier bin ich. ton cadeau. Ich bin auch ein Geschenk Je für suis la dich. femme de Ich Potiphar. bin die Frau Potiphar. Si aujourd'hui Wenn heute tu acceptes de coucher du es avec moi, annimmst, mit mir Geschlechtsverkehr zu tu ne seras haben, plus esclave. du wirst kein Sklave Je mehr vais sein. t'accorder encore la Ich faveur. werde dir noch mehr Gunst Tout ce que tu zeigen. veux dans la maison. Alles, was du willst in diesem Haus. Joseph était en Égypte, Josef war in Ägypten, là où il n'y avait ni Jacob, da wo Jakobus abwesend Ruben. war. Ruben war nicht da. terre inconnue. Der war in einem fremden Land. Il y a des gens qui craignaient Dieu au Cameroun, même Es à gibt cause de la paix des parents. Leute, die Gott gefürchtet haben in Kamerun, auch weil sie Respekt für die Eltern hatten. Tu arrives en Du Allemagne, kamst in tu es Deutschland, toi-même père, du bist dein Vater, toi-même du mère. bist deine Mutter. Crains Dieu alors. Fürchtet weiterhin Gott, dass wir es sehen. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Où que tu sois, Egal wo du bist, Dieu ne peut jamais perdre sa place. sollte Gott nie seine Stellung verlieren. Que tu sois à Amen. l'endroit où il n'y a personne Sei d'autre. du an einem Ort, wo es keine Person sois gibt, die dans du ta kennst, propre chambre. sei es in deinem eigenen Tu ne vas Zimmer, pas te masturber. da solltest du keine Selbstbefriedigung connais que tun, Dieu est dans ma denn du chambre. weißt, Gott ist auch in Ma mère meinem n'est Zimmer pas là. anwesend. Meine Mutter ist pasteur abwesend, n'est pas der là. Pastor ist Mais Jésus abwesend, est là. aber Jesus ist Non, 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 non. Je dis Jésus est là. anwesend. Ich sage es noch, Jesus ist anwesend. Joseph dit à la femme de Potiphar, Josef sagte zu der Frau Potiphar, ton mari dein Mann a tout laissé à hat ma alles unter meine Hand gegeben, mais excepté toi. aber du bist die Ausnahme. Je ne vais pas te toucher, Ich kann dich nicht berühren, non pas à cause de la peur de ton mari, nicht weil ich deinen Mann fürchte, non pas à cause de la peur des hommes. nicht weil ich Menschen fürchte. J'accepte Ich nehme es an, de perdre cette faveur dass ich diese Gunst pour gagner verliere, la faveur de Dieu. um den Gunst Gottes zu J'accepte gewinnen. Ich nehme es an, De perdre cette faveur dass ich diese Gunst pour verliere, gagner la faveur um de den Dieu. Gunst Gottes zu gewinnen. Halleluja. Il dit ceci. Sagte Folgendes. Comment est-ce que je pouvais commettre Wie könnte ich un si grand péché so devant le so Seigneur? ein großes Unrecht tun vor dem Herrn? Je refuse de pécher Ich contre Dieu. lehne es ab, gegen Gott zu sündigen. Lorsque tu Amen. refuses de Wenn pécher du es contre Dieu, ablehnst, gegen Gott zu tu sündigen, donnes à Dieu la première dann place. gibst du Gott die erste Non, non, non. Stellung. Lève ta main. Erhebe deine Hände Dis avec moi, und Seigneur sag Jésus, mit mir, Herr Jesus, aide-moi hilfe du mir, à accepter dass ich es annehme, de perdre la faveur des hommes, den Gunst von Menschen zu de verlieren, perdre la place que les hommes me donnent die Stellung zu verlieren, was Menschen mir geben, à cause de toi. deinetwegen, Au nom de Jésus. in Jesus Namen. Amen. Amen. La Bible dit, Die Bibel sagt, Joseph a fui.
Josef ist geflohen. Malgré ça, Trotzdem n'est-ce pas, on a menti sur hat lui, man Lüge über ihn erzählt, qu'il a violé. dass die Frau Bien-aimé, vergewaltigt hatte. Geliebte des Herrn, hört zu. La place que Dieu avait prévue pour Die Joseph Stellung, die Gott für Josef vorbereitet n'était hatte, pas chez Potiphar. war nicht bei Potiphar. Parce que le rêve que Joseph avait fait, Denn der Träum, was Josef getan hatte, il avait vu ses frères, da sah seine Brüder, son père, sein Vater, sa mère, seine Mutter, s'agenouiller devant lui. die gekniet hatten vor Il ihm. ne devait jamais venir s'agenouiller devant Joseph, c'est Potiphar. Das hätte sie nie tun können im Haus Potiphar. Amen. Alléluia. Halleluja. Alors, Also, la place que Dieu avait prévue pour Die Joseph. Stellung, die Gott für Josef C'était chez le vorbereitet Pharao. hatte, war bei Pharao. Amen. Amen. Alors, si Wenn il avait perdu la place de Dieu dans la maison de Potiphar, hätte Josef die Stellung Gottes vernachlässigt im Haus il Potiphar, devait se limiter dans la maison de dann Potiphar. wäre im Haus Potiphar S'il avait geblieben. accepté le cadeau de la femme de Potiphar, Hätte das Geschenk der Frau le rêve Potiphar de Joseph devait se angenommen, limiter dans la maison de dann Potiphar. wäre die Träume Josef im Haus Potiphar Mais geblieben. comme il a accepté Aber weil das angenommen de hat, perdre la faveur de Jean, den Gunst von Menschen zu verlieren, il a gagné la place que hat Dieu lui avait die réservée Stellung chez le Pharaon. gewonnen, was der Herr für ihn vorbereitet hatte bei Haus Pharao. Halleluja. Amen. Amen. Tu vas me dire que est-ce que Du willst mir sagen, le ist péché es peut so? interrompre le rêve de Dieu? Kann es so sein, dass die Sünde der Traum von Gott zurückhält? Oui. Ja. Quelqu'un qui fornique, qui, a le sida, qui prend le sida, qui meurt. Jemand, der Unzug macht und dann bekommt AIDS dadurch und dann stirbt er, N'est-ce pas, il est parti avant. dann ist er frühzeitig verstorben. Ist es nicht so? Mets-toi debout. Steh bitte auf. Accepter de perdre la faveur des hommes Den Gunst von Menschen zu verlieren, pour donner à Dieu la première place. Gott die erste Stellung zu geben. Joseph a accepté l'humiliation. Josef hatte die Erniedrigung Il a angenommen. accepté même la prison, Hat Gefängnis angenommen. mais il n'a pas perdu la place de Dieu. Aber die Stellung Gottes bleibt unberührt in seinem Il y a Leben. des moments, Es gibt Momente, ça peut te faire wo mal, es dir wehtun kann, parce que tu vois qu'il y a les gens qui denn veulent te du siehst, favoriser, dass es Menschen gibt, die dir Gunst erwiesen wollen. qui veulent te raccourcir les Sie chemins. wollen dir den Weg kürzer machen. Mais le raccourci avec Aber Dieu diese n'existe pas. Verkürzung, wenn sie nicht mit Gott sind, dann ist es nicht gut. Sarah dit à Abraham, Sarah sagte zu Abraham, mon mari s'est trop traîné. mein Mann, hat zu viel Je vais gedauert. t'accorder la faveur. Ich möchte dir Gunst erwiesen. Un cadeau. Ein Geschenk. Prends seulement Nimmt einfach meine ma Dienerin, servante. meine Knabberin Tu oder peux faire Dienerin, l'enfant. meine Magd, Et genau. on aura un Mit ihr héritier. kannst du ein Kind machen und wir werden Qui ein refuse Erbe le cadeau? bekommen. Wer kann ein Geschenk Abraham a dit, ablehnen? quelle femme Abraham sagte, was qui für eine pense le Frau, bonheur de son die mari. an das Glück ihr Ehemann denkt. N'est-ce pas? So ist es, ne? Les hommes, c'est pas ça. Stimmt es, die Männer? Quelle femme Was für eine Frau, qui pense le bonheur de son sie mari. denkt an das Glück ihrem Ehemann. Abraham a fait ce que ça fait. Abraham hat das getan, was ihre Frau von ihm verlangte. Tu connais quoi? Und weißt du, was passiert L'enfant là ist? est né. Das Kind kam zur Welt. Dieu n'a rien dit Gott sagte nichts, que c'est lui l'héritier. dass der Erbe sein sollte. Dieu l'a pas accepté. Gott hat es nicht angenommen. Dieu a dit que vous avez pris le Gott raccourci. sagte, ihr habt eine Abkürzung Ça va vous créer le genommen, problème. aber es wird Problem La personne qui a verursachen. demandé qu'on chasse l'héritier en Die question, Person, die nachher danach gefragt hat, dass der Ishmael weggeworfen c'est la personne wird, qui a donné le das conseil. war die den Ratschlag gab. Il faut bien discerner les conseillers que Man tu as. sollte die Ratschläggeber Est-ce que tu comprends? unterscheiden, die wir haben. Halleluja. Et je te dis, Und ich sage dir noch, c'est pas à cause de temps das ist nicht eine Frage que tu der veux prendre le Zeit, raccourci. dass du Abkürzungen nehmen Il solltest. n'existe pas de raccourci devant Dieu. Es gibt keine Abkürzung ohne Gott. Même si ça tarde. Auch wenn es Fais dauert, comment? Attends. vertraue und warte auf dem Herrn. Dis, je vais Halleluja. attendre. Sag, ich werde warten auf dem Herrn. Seigneur, nous te bénissons. Herr, wir segnen dich. Parce que tu as la première Denn place. du hast die erste Stellung. Et comme tu as la première Und place, weil du die erste Stellung hast, nous prions Dieu de gloire beten
wollen wir, oh Herr, der de ne pas se Herrscher, compromettre. dass wir keinen Kompromiss Nous ne voulons einhergehen. pas être rejetés comme Wir Saoul. wollen nicht abgelehnt sein, wie Saul es war. Dans le nom puissant de Im Jésus. mächtigen Namen Jesus. Nous ne voulons pas gagner la faveur Wir des hommes wollen nicht den Gunst von Menschen et gewinnen perdre la faveur de und Dieu. den Gunst von Gott zu verlieren. Nous prions, Seigneur, Wir beten, oh que Herr, ta place ne soit jamais dass menacée deine dans nos vies. Stellung nie bedroht wird in unserem Leben. Dans le nom puissant de Im Jésus. mächtigen Namen Jesu. Amen. Amen. On peut s'asseoir, on acclame Lass pour le uns der Seigneur. Herr einen Applaus schenken und wir können Platz nehmen. Halleluja. Voilà, est-ce qu'on peut acclamer encore Lass pour le uns der Seigneur? Herr noch einmal einen Applaus schenken. Voilà, avant, nous avons eu un baptisé. Wir haben jemanden getauft. Voilà, est-ce qu'elle peut passer devant? Kann sie vorne kommen? La sœur Nancy peut passer devant. Unsere Schwester Nancy, da vorne kommen. On peut acclamer pour le Wir Seigneur. können der Herr einen Applaus schenken.